Mejuah-juah Moria GBKP Serunggun Tanjung Keriahen, bas ini enda si benaken me PA Moria si ilayani kami secara online. PA Moria bas tanggal 19 seh tanggal 25 Juli 2020. Jadi, Moria-Moria si nikelengi Tuhan, denga kita begiken kerna Kata Dibata, mari rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 209. Kitab Ende-enden nomor 209, siendeken kari ayat si pemena saja. Kitab Ende-enden nomor 209, siendeken kari ayat si pemena saja. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, i ja i bas berngi enda iberekenNdu kesempaten man kami, khususna man moria-moriaNdu, Tuhan, guna banci bersekutu, Tuhan, i bas ngelakoken PA Moria si ilayanken secara online. Tuhan, Kam Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu Moria. Segelah kerina anak-anakNdu Moria, Tuhan, amin pe bas situasi pandemi COVID-19 enda, si tuhu-tuhu membatasi pergeraken kami, si tuhu-tuhu membatasi peribadahen kami secara persekutuan. Tapi e la mengurangi semangat moria-moriaNdu, Tuhan, guna pulung, guna megiken gelar, guna megiken kataNdu, bage pe guna mempermuliaken gelar Tuhan i bas ende-enden pujin. Makana Tuhan, i bas kentisik nari, Tuhan, ate kami ndegehken kataNdu. Kam Tuhan si masu-masu moria kami enda kerina. Pekapenndu pusuh ras perukurna, segelah ngasup ia tangkas kataNdu Tuhan bengket ku bas pusuh ras perukurna. Enda me Tuhan pengharapen kami. Endesken kami me Tuhan PA Moria secara online enda ku bas tan Tuhan. Erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Jadi mejuah-juah man bandu, kam kekelengen kami, moria-moria GBKP Serunggun Tanjung Keriahen. Kata Dibata si jadi palas man banta guna merenungken kerna Kata Dibata ibuat i bas Pilipi 3 ayat 17 seh ku ayat 22. Pilipi 3 ayat 17 seh ku ayat 22. I bas pustaka kami bas Padan si Mbaru halaman 355. Jadi ogeken kami man banta kerina surat Rasul Paulus man perpulungen i Pilipi. I bas suratna Pilipi 3 ayat 17 seh 22, bagenda me katana. O senina-senina, tetaplah usih aku. Enggo itamaken kami kalak si man usihenndu, e maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu-alu mambur. Nterem kalak si kegeluhenna erbahanca ia perimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage lawesna la banci lang kempak kebenen, sebab dibatana e me peraten kulana. Megah iakapna i bas si patut iakapna mela, janah si iukurina kerna barang doni ngenca. Tapi kita warga Surga kap, genduari alu ate metedeh, sitimai kerehen si ngkelini kita i Surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. Isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia. Si e banci ilakukenna erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina. Jadi tema si seh man banta i bas berngi enda, e me kita warga Surga kap, Tujunna gelah Moria meteh jaminen keselamaten si padanken Dibata, si peduaken nuduhken ulih keselamaten arah perbahanen. Jadi Moria-Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, surat Rasul Paulus man perpulungen i Pilipi enda, enda tuhu-tuhu banci kataken surat si mejile, surat si indah. Engkai maka bage? Sebab i jenda ituriken kerna pengalaman-pengalaman Paulus. Iturikenna kerna pengalaman-pengalamenna, mulai ia dari kalak si sangat menghormati hukum Taurat, erkiteken hormatna ia menandangi hukum Taurat, akhirna ia menjadi fanatik. E makana, erkiteken ia fanatik, e makana iuru-uruna kalak Kristen ntah pe kalak si berbeda pandangan ras ia. E makana jenda Paulus la mela-mela nuriken kerna kai si terjadi i bas kegeluhenna i bas paksa si e. Jadi, Paulus i bas ia nuriken kerna si e, ia nulisken surat enda i bas penjara nari. Amin pe bage, i bas kiniseran e tetap Paulus mpeturah pengharapen, mpeturah semangat nandangi perpulungen i Pilipi, segelah tetap ia make perpulungen i Pilipi e makeken kinitekenna i bas ia ndalani kegeluhenna. Si menarikna i jenda, Moria-Moria si nikelengi Tuhan, Paulus i jenda tuhu-tuhu nuriken bahwa kita selaku kalak si erkiniteken enggo isematken sebagai warga surga. Warga surga. Enda luar biasa enda jabatan enda si ikataken Paulus man banta. Sebab kai? Sebab si ikataken sebagai warga surga e, e me kalak si ia itadingkenna kerna perbahanenna si ndekah. Itadingkenna kerna kerina kinihagaanna, ya, itadingkenna kerna kerina kemuliaan si ibereken man bana, janah pinter ia kiam ku tujun guna ndatken pemere. Oke. Ya, seri bagi pengalaman Paulus ituriken i jenda, labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda ntah pe enggo serta. Oke. Jadi, Paulus pe tetap ia naksiken bahwa ia tetap erpala-pala nge guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Yesus. Ia tetap erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Yesus. E makana itadingkenna, ilupakenna kerina kai si terjadi i bas arah pudina, janah erpala-pala ia kiam guna ndatken pemere i bas Dibata e. Kai pemere i bas Dibata e? E me pendilo Dibata guna kegeluhen i surga si peseh Dibata man Paulus arah Kristus Yesus, guna ndatken kegeluhen i surga. Jadi, Moria-Moria si nikelengi Tuhan, perbebenta i bas wari enda, perbebenta i bas pandemi COVID-19 enda, bage pe perbebenta ope denga kita ndatken COVID-19 enda, enda ncidahken man banta kerna perjuangenta. Ya. Litna permasalahan enda, litna situasi si bagenda rupana, banci sinen dari dua sisi. Banci sinen dari sisi negatif, banci sinen dari sisi positif. Adi kalak si erkiniteken, ia tidak akan melupakan sisi negatifna, tapi amin bage gia, ia tetap akan terfokus ku sisi positifna. Kai sisi positifna erkiteken pandemi COVID-19 enda? Sisi positifna e me mpeturah pengharapen. Sebab warga kerajaan surga e me palasna e me pengharapen bagi Paulus enda. Warga kerajaan surga e, warga surga e labo hanya kesenangan geluh. Ya, labo hanya kenikmatan hidup, tapi warga kerajaan surga e, e me mpeturah pengharapen. E makana erkiteken Paulus erkiniteken kal man Tuhan, bicara kai pe si terjadi i bas ia, e lanai, istilahna di dalam tanda kutip, e lanai iperdulikenna, sebab kai? Enggo ietehna misina, enggo ietehna tujunna selaku kalak si erkiniteken. E me guna mberitaken Berita Si Meriah segelah dat kai? Segelah datken, ya, segelah datken suasana, segelah datken kegeluhen bagi i surga. I ja i bas surga e, i je lit ketenangan, lit kedamen, lit kinirsadaan antara manusia ras Tuhan Dibata. Oke. Ya, jadi, makana ikataken i jenda, ikataken Paulus, "Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh si mambur. Nterem kalak si kegeluhenna erbahanca ia perimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage lawesna la banci lang kempak kebenen. Megah iakapna, si patut iakapna mela, janah iukurina kerna barang i doni ngenca." I jenda Paulus membedaken antara kalak si tuhu-tuhu ia enggo isematken warga surga, bage pe kalak ia si tuhu-tuhu berkubang i bas kegeluhen sura-sura dagingna saja. Adi kalak si nggeluh i bas sura-sura, ngikutken sura-sura dagingna saja, bagi kataken i jenda jadi perimbang kayu persilang Kristus. Kalak si ngikutken sura-sura dagingna saja hanya megah iakapna i bas si patut iakapna mela, janah si iukurina hanya hal-hal si lahiriah saja. Iukurina hal-hal si teridah saja. Ya, teridah tempa-tempa mejile, tapi situhuna adi sisik-siki, situhuna melala i je dengutna, melala i je cungekna ras si debanna. Tapi ia meriah akapna i bas nggeluh i bas cungekna e. Tapi i bas paksa enda ikataken kita warga surga kap, warga surga si metedeh atena nimai kerehen si engkelini manusia si rehna i surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, moria-moria si nikelengi Tuhan, warga surga ertina kalak si tek man Yesus ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jadi, istilahna kerajaan surga e nuduhken kerna hubungen. Hubungen si mehuli antara Tuhan Dibata ras anak-anak. Khususna hubungen si mehuli antara moria-moria ras Tuhan Dibata. Ya, sebab bagi si kataken kami ndai, Kinirajan Surga e isina e me pengharapen. Ya, memang tujunta selaku kalak si erkiniteken e me guna ndatken surga e. Ya, tapi surga si imaksudken i jenda e me pendilo Dibata, erkiteken anugerah Tuhan, makana kam Moria, makana kita pe kerina kalak si erkiniteken, tetap kita siperjuangken kinitekenta. Makana Moria-moria si nikelengi Tuhan, kita enggo ndatken jaminan keselamatan i bas Dibata nari. Kita enggo ndatken jaminan pembebasan i bas Dibatanta nari. Setuhuna adi kalak si enggo ndatken jaminan keselamaten, berarti otomatis masuk surga pe bage. Tapi amin pe kita enggo ndatken jaminan keselamaten, Moria si nikelengi Tuhan, labo e berarti kita secara otomatis kita banci langsung masuk surga tanpa hambatan. Sebab kai? Jaminan keselamatan e enggo ibereken Dibata man banta guna iperjuangken segelah menjadi sempurna jaminan keselamatan e. Ya, ula kita bagi kalak Israel, bagi kalak Israel i bas padan si ndekah. Erkiteken enggo ibereken Dibata ia jaminan keselamatan sebagai bangsa yang besar, isalahgunakenna jaminan keselamatan e menjadi sombong ia, menjadi arogan ia, menjadi besar kepala ia. E makana i bas ia ngelakoken kesalahan e, i bas ia nangko, i bas ia berjinah, i bas ia menindas kalak si musil, iakapna uga pe pasti masuk surga. Sebab kai? Sebab uga pe pasti ia selamat. Ya, jadi seakan-akan Dibata e lanai ngidah kerna perbahanenna, erkiteken kai? Enggo lit jaminan keselamatan i bas ia. Makana Dibata merawa man kalak Israel, makana iendesken Dibata kalak Israel e man bangsa-bangsa si la nandai Dibata. Jadi jaminan keselamatan e, Moria, e memang bersyukur kal kita enggo ibereken Dibata man banta jaminan keselamatan. Tapi jaminan keselamatan e jaminan keselamatan si berproses. Labo jaminan keselamatan si paku mati, tapi jaminan keselamatan si harus siperjuangken segelah kuh kita. Seri bagi Paulus enda, ia pe enggo ijamini keselamatenna oleh Tuhan Dibata. Tapi nina Paulus, "Pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e, e me pendilo Dibata guna kegeluhen i surga, si ipesehna man bangku arah Kristus Yesus." Berarti ada perjuangan, ada pengharapan, bage pe nadingken kerna si terjadi i bas kegeluhenna si ndekah, makana kiam ia guna ndatken keselamaten si ibereken Dibata i surga. Jadi, Moria-moria si nikelengi Tuhan, Dibata si masu-masu katana enda, jadi kita enda kerina warga surga kap. Aku, kam Moria, kita enda warga surga kap. Makana segelah kuh kinitekenta, segelah sempurna kinitekenta. Amin pe labo sesempurna Tuhan Yesus, tapi harus lit siperjuangken. Harus kita memperjuangken segelah jaminan keselamatan si ibereken Dibata man banta, e tuhu-tuhu banci jadi usihen man kalak si deban, banci jadi teladan man kalak si deban. Terpujilah gelar Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu kam Moria. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, arah kataNdu e Tuhan, e mereken gambaren man kami, mereken gegeh man kami, segelah kami ngasup Tuhan, makeken kegeluhen si enggo iberekenNdu man kami Tuhan, guna tetap setia erkiniteken man Tuhan. La lit kepentaren i bas kami Tuhan, la lit gegeh i bas kami, tapi itek kami Tuhan, keselamaten si enggo iberekenNdu man kami e, labo keselamaten si biasa-biasa saja, tapi keselamaten si luar biasa si harus memang kami pe harus memperjuangkensa. Segelah keselamaten si idatken kami enda Tuhan, tuhu-tuhu jadi keselamaten si badia, jadi keselamaten si banci erbahan kami pe ngembarken kuasaNdu, ngembarken kerna Berita Si Meriah e. Enda me Tuhan toto dingen pengendesen kami. Endesen kami ku bas tanNdu, erkelang-kelangken Tuhan Yesus Selamat kami. Amin. Moria-moria sinikelengi Tuhan, situtup me kerna PA-nta enda. Alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta 381, Kitab Ende-enden nomor 381, siendeken kari ayat si pemena saja. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, erkiteken enggo ikawalindu Tuhan perdalinen PA Moria secara online. Bujur Tuhan, erkiteken enggo iembarkenndu katandu man kami kerina anak-anakndu, khususna man moria-moria kami Tuhan, segelah ngasup ia njagai kebadian geluhna, ngasup ia mperjuangken kinitekenna, amin pe nggeluh i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Tuhan si mereken kesehaten man kerina anak-anakndu Moria, Tuhan. Tuhan tetap si njayam kegeluhenna. Bage pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerna perdalinen PA Moria secara online enda, si bakal ilayani gerejandu, Tuhan, seh kari waktu si langa itentuken. Makana Tuhan si masu-masu kerina anak-anakndu Moria, bage pe Tuhan si masu-masu kerina serayan-serayandu, Tuhan, segelah banci tetap ersada arih ersada pengejapen guna meritaken kerna berita keselamaten man kerina ngawan perpulungenndu. Bage pe Tuhan, Kam Tuhan si masu-masu moria-moria kami, Tuhan, si erdahin, si ndahiken pendahinna, si ia ku juma, si ia erdahin i bas kantor, bage pe si jadi ibu rumah tangga, bage pe si lit usahana, Tuhan si masu-masusa. Segelah Tuhan, ula erkiteken pandemi COVID-19 enda bene kinitekenna, tapi tetap ertambah pengarapenna, ertambah gegehna, Tuhan, guna menghadapi COVID-19 enda. Enda me Tuhan toto dingen pengendesen kami. Pasu-pasundu ka Tuhan, kerna rencana PA Moria secara online si bakal ilayani ku pudi wari enda pe. Pasu-pasundu Tuhan, segelah banci dalan alu mehuli la lit kekurangen kai pe. Enda me Tuhan pengendesen kami. Tersinget kami Tuhan kerna dosa-dosa si ibahan kami. Sasapken Tuhan segelah metunggung kami gelari anak-anakndu. Terpujilah gelarNdu si rasa, o Bapa. Enda me toto ras sembah kami. Endesken kami ku Kam erkelang-kelangken Tuhan Yesus Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi ndu salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.